Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mencari kebenaran di dalam hidup merupakan suatu hal yang tidak bisa terlepas dari kehidupan manusia, dan Islam menjadi jawaban bagi siapapun yang ingin mencari kebenaran sejati. Jika Allah sentuh hati seseorang dengan hidayah, maka tak satu pun dapat menolaknya. Hidayah adalah petunjuk hidup yang diberikan Allah kepada setiap manusia. Hidayah sendiri merupakan rahasia Allah yang Allah berikan kepada orang-orang yang Ia kehendaki, sebagaimana terdapat di dalam Al-Quran, yaitu surat Al-Qasas ayat 56. Allah berfirman, "Sesungguhnya engkau tidak akan dapat memberi hidayah kepada orang-orang yang kamu kasihi, tetapi Allah memberi hidayah kepada orang-orang yang Ia kehendaki, dan Allah mengetahui orang-orang yang mau menerima petunjuk." Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to thank you all very much for inviting me to the 4th annual International Conference on the Quran at Dar al-Huda University. I'm very sorry that I'm not able to be there with you in person, and I hope that there will be a time in the not too distant future when I'm able to come visit you in Kerala and hopefully some other universities in the area. Profesor Joseph Ebi Lombard adalah seorang pendidik dan cendekiawan terkemuka di Amerika. Ia dilahirkan pada tahun 1969 di Washington DC, Amerika Serikat. Ia dilahirkan dalam keluarga tradisi Kristen yang sangat taat, dan ia dibesarkan di dalam gereja episkopal yang bertugas sebagai putra altar dan selalu rajin mengadakan pelayanan serta kebaktian di gereja. Selain itu, ia juga aktif berpartisipasi dalam setiap kegiatan yang diadakan di gereja tersebut, terutama pada perayaan besar tradisi Kristen seperti Hari Raya Natal dan Tahun Baru. Namun di masa remajanya, ia mulai kehilangan minat serta ketertarikan terhadap hal apapun yang berbau agama. Ia pun tidak aktif lagi di dalam kegiatan denominasi gereja yang padahal dahulu sering ia lakukan sewaktu kecil. Ia pun mulai meragukan akan adanya Tuhan. Ia pun berkata, "Apakah Tuhan itu nyata dan di mana keberadaannya?" ujarnya. Dan perlahan ia pun mulai menjadi seorang ateis. Lalu kemudian ia pun melanjutkan pendidikannya di Universitas George Washington dengan mengambil jurusan kajian Islam. Hal ini tentu saja mengejutkan banyak orang di sekitarnya, terutama orang tua dan teman-temannya. Ia pun mengatakan, "Awalnya banyak yang terheran-heran mengapa aku mengambil jurusan ini. Namun aku memiliki jawaban sendiri. Aku suka tantangan dan suasana baru, dan selalu ingin mempelajari hal-hal apapun yang tidak ku ketahui selama ini," ujarnya kembali. Dan pada tahun kedua, ia berkuliah di jurusan Islam. Ia pun mulai mengalami ketertarikan terhadap agama Islam, bukan hanya sebagai objek pembelajaran, namun juga sebagai subjek sumber keyakinan. Ia pun berkata, "Awalnya aku mempelajari Islam
hanya sebagai objek pembelajaran untuk memperluas pengetahuanku tentangnya. Namun setelah kupelajari, aku mulai meyakini bahwa ia bukan hanya sekedar sebagai objek pembelajaran, melainkan juga aku mulai meyakininya sebagai pedoman dan keyakinan hidup, ujarnya kembali. Dan pada tahun 1991, ia pun memutuskan untuk memeluk agama Islam dengan mengucapkan 2 kalimat syahadat. Akhirnya, ia pun resmi menjadi seorang Muslim. Ia pun mengatakan, Islam adalah agama yang logis dan masuk akal, terutama dalam konsep ketuhanan serta memiliki akar yang jelas dalam setiap ajarannya, ujarnya. Kemudian ia pun melanjutkan studi S2-nya di George Washington University dan berhasil meraih gelar master dengan title ME. Lalu ia pun kembali melanjutkan pendidikan untuk gelar S3-nya di Yale University untuk jurusan kajian Islam dan berhasil meraih gelar profesor dengan title PhD. Dan kini ia pun bertugas sebagai dosen yang berkedudukan sebagai profesor untuk jurusan studi Al-Quran serta untuk kumpulan mata pelajaran kajian Islam lainnya di Universitas Hamad bin Khalifa yang berada di Qatar. Ia pun juga aktif berkegiatan sebagai pembicara dalam setiap kajian serta dialog antar agama di berbagai forum terbuka yang berada di Amerika Serikat. I would say that the Quran, beyond the shadow of a doubt, it remains relevant to questions that we have today. One of the things that one can find, for example, is that there is a deep doctrine regarding the nature of the natural environment within the Quran. It is so much so that one author, Riza Shah Kazemi, has said that if, in fact, the vision of Tawheed that you had in the Quran were maintained, you wouldn't have the environmental crisis. This is just one example. The morals that you have throughout the Quran are applicable in all times, under different circumstances at any time. Just take, for example, Kulu washrabu wa la tusrifu. Eat and drink, but not to excess. Right there, that's the basis of modern nutrition. That's the basis of nutrition for all time. That's also the basis of maintaining a good relationship with the whole of the natural environment. Right there you have a verse that really tells us what our conduct should be in relation to the environment, in relation to our own health at all times and in all ages. How could it not be applicable? I mean, this is something that one even finds, for example, in the works of Galen, in the works of modern medicine. So certainly it is. And in addition to that, now one finds, for example, the basic understanding of our relationship with wealth that you have in the Quran, that ultimately it's not really ours, it belongs to God, and we have to treat it as such, and we have to share it with others. You don't have an income tax, but you have a tax on excess wealth. Imagine if you had no income tax for people, but you had a tax on people's excess wealth. They would have a far more balanced economy in places like the United States if we did that, and a far more participatory economy and much less poverty. These are principles in the Quran that can be applied not only in Islamic civilizations, but also can be used within other civilizations. There was even a study done by a German economist that said that it would be better to put a small tax on people's residual wealth than to have an income tax, and it would be better for the economy. This scholar did this study having no knowledge of Islamic economics, just came up with it on her own, and it completely confirms the Islamic, you might say, socio-economic model.
And there are many other examples that one could find over and over again. But really the Quran, both in terms of the life of faith and the relationship with God and loyalty to God, it has a message for all time, but also in terms of how we live in the modern world and how we confront many of the obstacles that we have before us. It gives us solutions for how to overcome those.